A very good morning to all of you students. Today we are going to discuss the planning process and it involves various steps. In last class we have already gone through what is planning, its important features and limitations. Now planning is nothing but to decide in advance that what we want to do and how we are going to achieve it. Now if I tell you, okay, you want to score 90% in class 12th, you'll say yes ma'am. So what is the plan? How you are going to make the plan? So what you'll do? मैम प्लानिंग करना है and I tell you, better tell me first of all what you want to achieve. What is your target? What you are planning to do? क्योंकि जो आप सोच रहे हो उसी के ऊपर ही तो पूरा प्लान बनेगा. So the very first step of planning is to set an objective. And the objective could be for you to have 85%, 90%, जो भी है. क्योंकि जितना परसेंटेज सोचा है उसी हिसाब से you are going to set the plans. So the very first step is setting the objective. Every organization must have certain objectives. और ऑब्जेक्टिव्स आप चाहे तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए सेट कर सकते हो कि कंपनी ने एक ऑब्जेक्टिव सेट कर दिया आने वाले 10 ईयर्स में हमारी कंपनी टॉप 5 में होनी चाहिए. उसको अचीव करने के लिए हर एक डिपार्टमेंट जो होगा, देयर आर वेरियस डिपार्टमेंट इन एन ऑर्गेनाइजेशन. फाइनेंस का हो सकता है, सेल्स का है, मार्केटिंग है, प्रोडक्शन है, परचेज है, अभी जितने डिपार्टमेंट्स हैं, ईच डिपार्टमेंट इज गोइंग टू सेट देयर डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स which are going to achieve the overall organization objective, that is to reach the position of top 5, right? So objectives or goals should be specified that what the organization wants to achieve. For example, increase in sales by 20% may be the objective of the entire organization. एक ऑर्गेनाइजेशन का आपको ऑब्जेक्टिव बता दिया कि सेल्स इंक्रीज करनी है 20% से. अगर सेल्स इंक्रीज करनी है तो उतनी प्रोडक्शन भी होनी चाहिए. प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के पास आ गया कि हमें कितनी ज्यादा प्रोडक्शन करनी है. परचेज डिपार्टमेंट के पास भी आ जाएगा ऑब्जेक्टिव कि हाउ वी हैव टू प्रोक्योर द रॉ मटेरियल्स फ्रॉम डिफरेंट सप्लायर्स, राइट? For that, marketing department, if we need to increase the sales, we need to market the product. And finance department also, because all the departments are going to work, they need to plan about the budget finances for different departments. So there needs to be one objective under which all the objectives are going to work upon, right? Department units then need to set their own objectives. Once the organization objectives are set, then these different departments are going to set their own objectives within, this is very important, within the broad framework of the organization philosophy. वही ऑब्जेक्टिव्स बनाने हैं जो कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने में हेल्प करें, राइट? देन since the primary motto of the business is to earn reasonable profit, this you have learned in class 11 business studies also, for any company the first motto of business is to earn profits. So every person, every manager has to determine some objectives in respect to the production, sale, purchase and financing, etc., for the successful running of the business. So bachcho, the very first part, the process, we over here we are studying the process, okay? तो प्रोसेस का सबसे पहला पार्ट क्या है? सेटिंग दी ऑब्जेक्टिव्स. एक बार आपने ऑब्जेक्टिव सेट कर लिए, व्हाट इज द सेकंड स्टेप? सेकंड स्टेप इज टू डेवलप द प्रीमाइसेस. नाउ व्हाट आर दीज प्रीमाइसेस? देखो, वी नो दैट प्लानिंग इज डेफिनेटली कंसर्न्ड विद द फ्यूचर. जब हम प्लान कर रहे हैं हम फ्यूचर का सोच रहे हैं, और फ्यूचर आपका सर्टेन हो सकता है, अनसर्टेन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. जैसे अभी के आप सिनेरियो को देख रहे हो, ड्यू टू कोरोना वायरस दिस वाज नॉट एक्सपेक्टेड बाय एनी बिजनेस एंड दैट so the business couldn't identify certain threats, right? And that's why the plan couldn't work out. So here what we are talking about, in this step every manager is going to think that what might happen in future, and keeping things in your mind regarding the future, the manager is required to make certain assumptions about the future. क्या क्या हो सकता है, और इन सारी assumptions को we call the premises. Planning premises are the assumptions about the likely shape of events of future. Assumptions क्या होती है? ये assumptions वो base material है जिसके ऊपर सारे plans draw करे जाते हैं.
जैसे कि अभी हमने ऊपर पढ़ा that company wants to increase the sales by 20%. For increasing the sales, we have to think in advance about the future, that whether there is going to be demand for the particular product. जो हमने ऑब्जेक्टिव सेट किया है कि सेल्स मुझे 20% से इंक्रीज करनी है, क्या उसकी डिमांड होगी? अगर डिमांड होगी तो क्या हमें और कॉम्पिटिटर्स हमारे लेवल के मिलेंगे? अगर कॉम्पिटिटर्स मिलेंगे तो हमें क्या करना है? अच्छा, कॉम्पिटिटर्स हैं, क्या हम जो प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उसकी कुछ गवर्नमेंट पॉलिसीज होंगी उसके रिगार्डिंग? विल देयर बी सम टैक्स रेट? Basically, in business environment, we have already studied the social environment, the legal, economical, right? Then political and technological. These all the dynamic forces which are outside the preview of business but can definitely affect the working of business. We have to think about these things in mind and plan all the develop all the premises, because upon this our plan is going to stay. So what are assumption? These are the base material. These are the base material upon which the plans are drawn. Now these base material can be in the form of forecast. Future के बारे में सोच रहे हैं, या तो फ्यूचर के बारे में सोचेंगे, या जो एग्जिस्टिंग प्लान है, और एनी पास्ट इंफॉर्मेशन दैट वी हैड रिगार्डिंग दी पॉलिसीज. सो forecast can be made about the demand of a particular product. जैसे मैंने भी आपसे डिस्कस किया कि अगर मुझे 20% सेल इंक्रीज करनी है तो मुझे अभी से सोचना है क्या प्रोडक्ट की डिमांड होगी, क्या कुछ पॉलिसी में चेंजेस आएंगे, मे बी रिगार्डिंग द इंटरेस्ट रेट, prices of the capital goods, tax rates. We have to forecast the things. The planning premises, these basically forecast the obstacle, problems or limitations in the path of planning. जब हम प्लान कर रहे हैं तो ऐसी क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ऑब्स्टेकल आ सकते हैं, ऐसे क्या क्या इन्वायरमेंटल चेंजेस आ सकते हैं, लिमिटेशंस आ सकती हैं जो हमें प्लानिंग करने से रोक सके या प्रॉब्लम लेके आ सके. जैसे कि वी नीड टू इंक्रीज द सेल्स बाय 20%. क्या हम फ्यूचर में जाके ये सोच रहे हैं कि अगर इस प्रोडक्ट की डिमांड ही ना हो उतनी, कॉम्पिटिटर्स आ जाए, न्यू टेक्नोलॉजी आ जाए, पॉलिसी चेंजेस हों, different things can come, so we need to develop these premises, right? So every company does that, so it requires basically the SWOT analysis, that is to check out the strength, weakness, opportunity, threat for the organization. Now some in-depth information is also given, that is just you need to see, like planning premises can be of the following kinds, like it can be tangible and intangible. Tangible here they are talking about कि जो भी आप assume करते हो, that can be expressed in quantitative terms, like for example the units of production that are needed to be produced, the investment time available for doing the project. So those that you can, the future premises that you can actually calculate, and some you cannot, because you do not know how your employees morale is going to be, what it will be the goodwill of the enterprise, the motivation, other things that you do not know how the company is going to react or the internal management is going to react, you do not know about it. Those are your intangible premises, that is planning about the future assumptions. Then it can be internal or external premises, one that is working inside the enterprise, that for example capital machines and the people who are working. On the other hand, factors that are outside the enterprise are called external premises, those premises over which the company does not have any control, like could be the competition, the government policies, growth, population growth, changes in technology and more. Then is controllable and uncontrollable premises, definitely which are internal, that are controllable, and those who are external are uncontrollable. Like policies and programs of your company, of the organization, can be fully regulated by the management. तो ये आपके कंट्रोलेबल प्रेमाइसेस हो गए जिन पे आपका कंट्रोल है. अनकंट्रोलेबल जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हो गए, लाइक पॉलिटिकल चेंजेस, यू हैव नो कंट्रोल ओवर इट, यू हैव टू फॉलो इट. So these are the certain type of premises they have discussed. These are not in NCRT, but just for your general knowledge. Once you have, set the objective, you have developed different assumptions, premises. Third step is you need to identify the alternative courses of action. Now,
Just like in the first very step, the company decided to increase the sales by 20%. In order to increase your sales, the company would have thought of various steps कि ये करने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा. For example, सेल्स बढ़ानी है तो आपको प्रोडक्शन भी ज़्यादा करनी पड़ेगी. तो one step could be by producing more products. Other step could be by maybe reducing the prices. Prices कम हो जाएंगे तो लोग ज़्यादा खरीदेंगे, सेल्स बढ़ जाएगी. Maybe by increasing the expenditure on advertising. मार्केटिंग पे खर्चा करो, एडवर्टाइजिंग पे खर्चा करो. और if you are selling that particular product in a market where people want a quality product, so if you increase or improve the quality of the product, maybe the sales would increase. Or could be, you know, using very, or maybe using sales promotion techniques, or maybe selling the products through the salesman to door selling. So these can also be there. So these are the different ways in which you are going to achieve the objective. So these are many ways to act and achieve the objectives, right? Like अगर आपको 90% स्कोर करना है, आपने प्लान बना लिया कि मैं मेरे ये ऐसे सब्जेक्ट्स हैं, मैथ्स हो गया, अकाउंट्स हो गया, इको हो गया, मे बी यू हैव सम प्लान्ड आउट सब्जेक्ट्स कि इनमें मैं बहुत अच्छा स्कोर कर सकता हूँ, मुझे मैक्सिमम यहाँ से गेन करना है, और जहाँ से नहीं हो पाएगा उस पर मैं कैसे मेहनत कर सकता हूँ. तो आपने उसको करने के लिए कुछ कुछ प्लान्स बनाए, स्केड्यूल्स बनाए. अभी आप इस स्टेप में सिर्फ जितना एक ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए जितने भी ऑब्जेक्टिव्स, जितने भी वेज आप देख सकते हो, दैट यू आर गोइंग टू प्लान. दिस इज द स्टेज वेयर ऑल पॉसिबल ऑल्टरनेटिव्स आर एक्सपोज्ड. अभी हम मेरिट्स और डीमेरिट्स की बात नहीं कर रहे, मेरिट्स डीमेरिट्स की बात हम अगले स्टेप पे करेंगे. इस स्टेप पे अभी हम यही देख रहे हैं क्या पॉसिबल ऑल्टरनेटिव्स हो सकते हैं. फॉर दीज ऑल्टरनेटिव्स, यू नो, यू हैव टू इन्वॉल्व अ लॉट्स ऑफ रिसर्च and market study to explore all the possible alternatives that you have. So bachcho, the first step was to set the objective. Second was to develop the premises. Third is to identify the alternative courses of action. Next step is to evaluate all these alternative courses. अब आपने सेल्स इंक्रीज करनी थी, उसके लिए आपने बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स रख लिए, जिसमें था कि प्रोडक्शन बढ़ा देंगे, राइट, प्राइस रिड्यूस, स्पेंडिंग ऑन योर एडवर्टीजमेंट्स, इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट, राइट. सो नाउ वी आर गोइंग टू इवैल्यूएट ईच एंड एवरी स्टेप. अभी हम यहाँ पे चूज नहीं कर रहे, इवैल्यूएट कर रहे हैं. वो कैसे करेंगे? वी, फॉर एवरी ऑल्टरनेटिव स्टेप्स दैट वी हैव चोजन, ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शन वी हैव चोजन, हर एक का पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट रखेंगे, उसको इवैल्यूएट करेंगे. फाइनेंशियली कितना खर्चा आने वाला है, अगर हम ऐसा करेंगे तो क्या क्या होगा, ये स्टेप फॉलो करेंगे तो क्या क्या होगा. सो इन दिस पर्टिकुलर स्टेप वी आर गोइंग टू इवैल्यूएट ईच एंड एवरीथिंग. सो we are going to weigh the pros and cons, that is the positive and negative aspect of every proposal need to be evaluated in the light to the objective to be achieved, right. इन फाइनेंशियल प्लान्स, अगर फाइनेंशियल प्लान्स की बात करें तो क्या होता है, हम देखते हैं अगर ज़्यादा रिस्की है इन्वेस्टमेंट तो ज़्यादा रिटर्न्स भी मिलेंगे. टू इवैल्यूएट सच प्रपोजल्स, अब इसको हम ऐसे ही नहीं रखेंगे, वी नीड टू कैलकुलेट what will be the earnings if we are going to invest this much, what will be the earning per share if we are going to invest less, if we are going to invest more, what are going to be the interest, taxes, dividend decisions, all things we are going to weigh down. Accurate forecast is needed to be done. Lot of money is spent in this particular step. We need to think about all the possibilities and uncertainties that may arise out of each and every step that has been proposed, right. So this is the step, right. Therefore it is to search and examine these alternative courses of action. All such possible alternatives should be located and listed for their analytical and comparative evaluation. ये करना बहुत जरूरी है. Then is finally selecting an alternative. आपने सबको evaluate कर लिया, सबके pros and cons
positives and negatives सर्च कर लिए. Now you are going to take the final decision. Maybe आपको लगा कि सेल्स को इंक्रीज करने के लिए प्रोडक्शन वाला पॉइंट और एडवर्टीजमेंट वाला पॉइंट अच्छा था. ठीक है, प्राइसेस रिड्यूस करने की जरूरत नहीं है, हमारी क्वालिटी अच्छी है, लोग तो खरीदेंगे ही एट वट एवर प्राइजेस वी आर गोइंग टू सेल, बट वी नीड मोर क्वांटिटी एंड वी नीड हैवी एडवर्टीजमेंट, लोग खरीदेंगे. तो हो सकता है कभी कभार यू आर गोइंग फॉर द कॉम्बिनेशन ऑफ प्लान्स, right? Maybe combination of 2 plans or 3 alternatives that you have discussed. So in this point you are going to make the final decision. The decision that you are going to take, it would be definitely most feasible one, the one that is going to give you more profits and has least negative consequences. Maybe the one which is going to work in any kind of uncertainty. Now every plan, जरूरी नहीं है सबके पीछे कुछ डाटा हो, कैलकुलेशंस हो कि हाँ ऐसा होगा तो इतना प्रॉफिट हो जाएगा, जरूरी नहीं है. कभी कभार मैनेजर्स बहुत एक्सपीरियंस होते हैं, हम उनके बोलने पर भी चीज़ों को मान लेते हैं. कभी कभार कुछ ऐसी जजमेंट्स होती हैं, कुछ इंट्यूशंस होती हैं, अर्लियर कुछ ऐसे प्लान्स होते हैं जो बहुत अच्छे से वर्क कर गए होते हैं. वी रिलाई ऑन दैट, right? Sometimes this happens, or could be the combination of plans could be selected instead of only one best course, right? It must be chosen on the basis of the merits and demerits, resources and consequences. ये सब हमने कहाँ देखे थे? These all were decided in the previous. That was identifying, that was basically evaluating the alternative courses. Here we are going to select which is the most feasible, profitable and with least negative consequences. तो अभी तक हमने क्या किया? अभी तक हमने ऑब्जेक्टिव सेट करे, डेवलपिंग द प्रेमाइसेस, आइडेंटिफाइंग ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शन, evaluating alternative courses, then selecting the alternative. Once we have selected the alternative, we are now going to implement the plan. Definitely. The step is concerned with putting the plan into action, that is doing what is required, right? For example, there is a plan to increase the production. अगर production बढ़ानी है, ज़्यादा labor और ज़्यादा machinery की ज़रूरत है, तो इस step में we are going to involve organizing for the labor. We are going to organize labor, recruit labor at this step, and we are going to purchase as much machinery that is required. The basic and supportive plan are drafted on paper by the managers. Now plans must be, ये जितने भी हमने plans बनाए हैं, these are very much required to be communicated and explained in details to all the employees. जो हमारी कंपनी अचीव करना चाहती है, अगर वो टॉप मैनेजमेंट को ही पता है और किसी को नहीं पता, तो दे आर नॉट इन अ क्लियर व्यू दैट व्हाट ऑर्गेनाइजेशन वांट्स फ्रॉम देम. If they are going to tell to the lowest level to everyone very clearly that this is what the company wants and we want your best efforts in order to achieve it, so then only they will be motivated and will be enthusiastic in order to perform all the activities. So it is very, very important to communicate all these things to the employees in details very clearly, right? Because then only they are going to carry on all the activities according to the specification of all the plans. And for doing this, a wholehearted cooperation is required from the employees, and that will be done. Now, once the plans are implemented, we need to put up a follow-up action. Now, what is follow-up? It means we are going to monitor the plans, which is very, very important to see whether plans are being implemented and activities are being performed or not. आपने सब कुछ प्लान कर लिया, आपने कम्युनिकेट भी कर दिया एम्प्लॉइज को, you have the best rules, you have the best plans, but if there is no one to check upon to see whether the plans are implemented, the entire plan is going to be a big fail. Because here the part comes that whether the discipline in the organization is being followed or not, उसको चेक करना बहुत जरूरी है. अगर उस चीज का डर नहीं है एम्प्लॉइज में तो कोई काम भी नहीं करेगा,
right? So monitoring the plans is very important to ensure that the objectives are achieved. It helps to verify whether the conditions and predictions, इससे एक और बात पता लगती है कि जो हमने सेकंड स्टेप जो हमने किया था, दैट वाज डेवलपिंग प्रेमाइसिस, कि अगर हमने assumptions लगाई थी ऐसा हुआ तो उसके बेस पे हमने प्लान बनाया था, क्या वो assumptions प्लान के हिसाब से ट्रू हैं या नहीं. If these are not coming true, अगर वो वैसा नहीं हो रहा, then immediately हम, because plans we have already read as one of the features, they are flexible, right? They are flexible and we can put up some changes as and when required are made in the plan. क्योंकि अगर प्लान वैसा नहीं चल रहा, हमने जो भी सेट किया था, इसको अगर मैं डिवाइड करूं, फॉर एग्जाम्पल in order to achieve 20% sales, right, in the entire year, कंपनी ने इसको डिवाइड कर दिया एटलीस्ट 1.5% हर महीने आपको लेकर ही आना है. ठीक है, तो अगर वो 1.5% नहीं हो रहा, 2 months हो गए, 3 months हो गए, उतना नहीं हो रहा, इसका मतलब कि plan is not going in that direction and maybe in the end of the year we would not be able to achieve the objective. So then and there we need to find the deviations. हमें ढूंढना पड़ेगा कि कहाँ गलती हो रही है and how we are going to set the plans accordingly. So during follow-up, many adjustments are made in the plan. Continuous revisions of plan enables the management to draw up subsequent plans on the basis of experience gained in the process of implementing the previous plans. Here a small quote is written, "He who fails to plan is planning to fail." Right? So even, today also, if you wish to achieve something, you need to follow these process. What is the process? First of all, set the objective, develop the premises. आपको परसेंटेज लानी थी, आपने प्रेमाइसिस, क्या आपने सोचा था? अब आप सोच सकते हो कि अगर ये कोरोना वायरस की सिचुएशन आते हुए ईयर्स या फिर थोड़े और महीने तक चली तो क्या करेंगे? How am I going to study? How am I going to achieve? How I am going to keep myself positive and motivated in this scenario? Then you are going to develop other premises as well. Then identify the alternative courses in order to achieve the objective, what all I should do. Then evaluate all the positive and negative aspects of it, that is evaluating the alternative courses. Then select one. That one selection should be feasible, should be profitable, right? And should have negative consequences, should have no negative consequences, and could be one solution or could be the combination of many. Then you are going to implement the plan, and every week or maybe every month you are going to follow up whether it is going as per the planned objectives or not. So bache, these are the entire process. It's a very important topic on which question generally comes. I hope it's clear.